reira, ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro, e pure tātou i te Atua, e tuʻu tātou i teie haʻapiʻiraʻa i roto i tōna rima. Te Atua tō mātou Fatu i te raʻi ra, Iehova, ʻo ʻoe tei poiete te mau mea atoʻa, ʻo ʻoe tei tiʻaʻau te mau mea atoʻa e vai nei i te raʻi, i te fenua, i roto i te tai, i roto i te mau nūnaʻa atoʻa e pārahi nei i teie ao. ʻIa nehenehe tā ʻoe parau mai roto atu teie rāveʻa, ʻia tae i te ʻāʻau, i te tāpaʻo tariʻa o te mau taʻata atoʻa, nō te mea te feiā atoʻa e haʻapaʻo i tā ʻoe parau, e ʻoaʻoa rahi tō rātou, nō te mea tei rotopū ʻoe ia rātou. Nō reira, e tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai ia mātou pāʻatoʻa, e arataʻi ʻoe te mau tāvini i te poʻipoʻi nei, nā roto i te rāveʻa o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻōpere i tā ʻoe parau i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei, e ʻia nehenehe te mau feiā faʻatere o te fenua ʻia haʻamaitaʻi-atoʻa-hia, e ʻia maitaʻi atoʻa te feiā o te tiʻaʻau nei, i te mau ʻoire atoʻa, te mau tāvana, e ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia rave i tō ʻoe hinaʻaro. Tō mātou Atua, teie tā mātou pure, e haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe i te feiā tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, i roto i te mau fare maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa rātou. E teie tā mātou pure, tō mātou Atua, e ani atu mātou te reira i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Nō reira, tā tātou haʻapiʻiraʻa piti nō teie hepetoma, te mau hoa here, e tē faʻahiti nei tā tātou upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma nei, mai Ierutarema e tae atu i Papuronia. E tā tātou ʻīrava tumu nō teie haʻapiʻiraʻa i te Taniera i te pene 1, i te ʻīrava 17. E ʻua hōroʻa mai ra te Atua i teie nei mau puʻe tamariʻi toʻomaha, i te ʻite, e te paʻari, e te mau parau atoʻa, e te ʻaravihi, e ʻite hoʻi tō Taniera i te mau ʻōrama, e te mau taʻoto. E inanahi nei, i hiʻo mai na tātou te parau nō niʻa iho i tā te Pīpīria e faʻahiti, te paruparu o te taʻata, o te faʻahiti, o te hiʻa, i roto i te Tenete i te pene 3, e tae roa mai ia tātou i teie mahana, e ʻauaʻe ra, mai roto atu te puta Taniera, e mai roto atu te hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai e tō tātou Faʻaora ʻo Ietu, ʻua riro te reira i tauturu e faʻaitoito faʻahou ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia hōroʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Metia, nō te mea, nāna i hāmani i teie ao, nāna i hāmani, i poiete i te mau mea atoʻa, i vai mai ai tātou i teie mahana, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāfaʻi i te parau o tōna Metua i roto i te mau taʻata atoʻa o tei hāmanihia. E nō reira, inanahi nei, hiʻo mai na tātou i te mana faʻatere o te Atua, i roto i te Tenete i te pene 11 i te ʻīrava 2, tē faʻahitihia ra te parau nō teie fenua o Tenatara, ʻoia hoʻi te vāhi te reira o tei hāmanihia i te patu Pāpera, i tō rātou hinaʻaroraʻa i te fārerei roa i tō rātou Atua i taua tau ra, ʻaita rā te reira ʻohipa i tupu, e nā roto i teie haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, i roto i te Taniera i te pene 1, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 2, e te mau hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai ia tātou i te poʻipoʻi nei, e ʻua tuʻu te Fatu ia Iehoiakima, te ariʻi ra o Iuta, i roto i te rima o te ariʻi o Nepukaneta. Nō reira, te taeaʻe Alfredo, Papi Willie, nā mua ra e taeaʻe Alfredo, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite maitaʻi ē, mai roto atu te rima faʻatere o tō tātou Atua, e aha paʻi te maitaʻi tā tātou e tāpeʻa mai, nō te aha te uiraʻa, te taeaʻe Alfredo, nō te aha te Atua i tuʻu ai ia Iuta i Ierutarema i roto i te rima o Papuronia? ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi, te Papi Willie, tēnā atu ia ʻoutou e faʻaroʻo mai ra. Parau mau i roto hoʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i te tumu hoʻi o te Atua i tuʻu ai i teie teie nehenehe parau ē ia Iuta i roto i te rima, e nō te tahi hoʻi te ʻohipa, nō te mea i ravehia te hautuā, e parau vau nō te hara. Nō te hara e vai ra i roto i te oraraʻa hoʻi o te nūnaʻa. Nō te mea nō tō rātou taivaraʻa i te Atua, te tumu o te Atua, i pūpū ai teie nūnaʻa i roto hoʻi i te rima o te faʻatere nō Papuronia. Terā rā, e haere moʻe ia tātou i roto paʻi i te parau o Iuta o te riro ia Papuronia, e hōroʻa mai ra te reira hiʻoraʻa, e te parau, te pauraʻa, ʻua pau, nehenehe parau ē ʻua pau ʻo Iuta, i roto i teie, nō te mea tē hōroʻa mai ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te hiʻoraʻa o te parau i reira te hāmaniraʻahia teie i roto hoʻi i te Tenete, i roto i te Tenete pene 11 ʻīrava 2, faʻaʻitehia mai ra te vāhi patuhia ai o te mouʻa, e parau tātou ʻo Papera, teie, e tē taʻa ra ia tātou, e te vāhi mau hoʻi te reira i haʻamau ai ʻo Nepukaneta i tōna aoraʻi, e tē taʻa ra ia tātou, ʻia hiʻohia na e tātou terā paʻi pau tō Iuta, i roto i teie aroraʻa, e nehenehe parau ē, ʻia hiʻo tātou mea nā rāpae atu mai te huru ē, ʻua pau te Atua i roto i teie faʻanahoraʻa i ravehia e parau tātou e Nepukaneta, e tē taʻa ra ia tātou terā rā, e tē ani mai ra ʻoe, nō te aha paʻi ʻo te Atua i hōroʻa ai i teie nūnaʻa, maori rā nō Iuta i roto i te rima o te Papuronia, e ʻere nō te aroraʻa pūai tā te parau ra te haʻapiʻiraʻa tāpati, e ʻere paʻi mea nā roto i te aroraʻa a Papuronia i ʻōhie ai rātou i te roaʻa i tōna rima. Nā te Atua hoʻi i hōroʻa, i pūpū, e te parau ra hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻua riro mai te huru, pūpūhia e tāvini, ʻua riro ʻo Nepukaneta mai te huru e tāvini nō te Atua, i roto i terā raveraʻa mai i teie nūnaʻa nō te aha, tē ʻite ra tātou, e te parau hoʻi nō teie ariʻi ʻo Iehoiakima, nō te mea e ariʻi teie i roto hoʻi i tōna oraraʻa, tāna faʻatereraʻa e tei roto i te haʻamoriraʻa ʻītoro, ʻo te mea atoʻa e au ʻorehia e te Atua, ʻua faʻaātea te Atua i te reira parau mai roto mai hoʻi i te mau perofeta, e tē ʻite ra tātou i te haʻahiʻeraʻa, te mau ariʻi, e faʻatere ra i te nūnaʻa iho o te Atua, e ʻua ʻite tātou mai roto mai i te mau hiʻoraʻa, mai roto mai i te parau nō Manate, mai tā Papi Uiri ʻua faʻahiti ra hoʻi ananahi ra ʻo Manate, e ʻo te tamaiti teie a Hetekia, ʻua ʻite tātou i roto hoʻi e nehenehe parau, i roto i te tītau faʻaararaʻa mai a te perofeta Itaia, e pohe ʻoe, i roto i te maʻi o tāna i fārerei, nō te mea rā, nō tōna ra hinaʻaro ʻia aroha faʻahou mai te Atua iāna, ʻua hōroʻa mai ra te Atua 15 matahiti faʻahou. E nehenehe parau i roto i te reira ārea 15, i fānau mai ai te tamaiti, i roto i te oraraʻa o Hetekia, e tē ʻite ra tātou i tōna tiʻaraʻa mai i roto i tōna tau ariʻiraʻa, mea ʻino roa atu ā tāna mau faʻanahoraʻa, tāna mau ʻohipa i rave, te parau ra e te maniʻiraʻa o te toto i ravehia e te ariʻi mai te tahi poro o te ʻoire tae noa atu i te tahi poro o te ʻoire, e tē taʻa ra ia tātou te ʻino paʻi o te hata te hara, i ravehia e te mau ariʻi, te tumu te Atua, i pūpū ai teie nūnaʻa i roto i te rima. E tē taʻa ra, te rima o Nepukaneta, o te mau ariʻi ʻētene, e tē taʻa ra ia tātou, i roto paʻi i teie pūpūraʻa a te Atua, e tē vai nei tōna mau taʻata i roto i terā ʻāfaʻi tītī ra. E te vāhi tā tātou e hiʻo ra, nō te aha, e ui paʻi tātou, nō te aha paʻi teie mau taʻata e ʻāfaro ra rātou i mua i te Atua, e ʻāfaʻi-atoʻa-hia ai i roto i teie tītīraʻa, faʻatītīraʻa. E ʻōpuaraʻa hoʻi nā te Atua. Nō te mea, ʻua pūpū te Atua i teie nūnaʻa i roto i te rima o te ariʻi ʻētene, ʻia nehenehe atoʻa, nō te mea, i te hōpoiraʻahia teie mau taʻata, e ʻere noa ra ia, te tae noa atu i te mau taihaʻa, mau ʻāuʻa, e ravehia ra i roto i te faʻanahoraʻa pūpūraʻa, i roto hoʻi i te tētene, te hōpoihia i roto i te reira fenua. E nehenehe atoʻa tātou e hiʻo, te tahi ʻāfaraʻa faʻanahoraʻa a te Atua, ʻo tē ʻāfaʻi-atoʻa-hia atu ra i ʻō, e te hinaʻaro o te Atua, ʻia nehenehe atoʻa tōna iʻoa, ʻia faʻahitihia noa atu ai i roto i te pōiri taʻotaʻo e vai ra i Papuronia, ʻia nehenehe rā tōna iʻoa, ʻia faʻahitihia nā roto ia vai, nā roto hoʻi i teie mau tāvini. Tāvini mai, haʻapaʻo maitaʻi. Haʻapaʻo maitaʻi tāna i aupuru, ʻo tāna atoʻa i pūpū atu i roto i te rima o te ariʻi, ʻia ʻāfaʻihia i ʻō, ʻia parau rātou i te parau nō te Atua. Te Atua ora, te Atua pūai, te Atua ʻo tē hāmani i te mau mea atoʻa. ʻIa ʻite te ariʻi, ʻia fāriʻi te ariʻi ʻētene, e vai ra hōʻē Atua i niʻa aʻe, e faʻatere nei i teie ao. Tā tātou e ʻite mai, tā tātou e paraparau ʻāraʻuaʻe i roto i te parau, o te oraraʻa faʻaroʻo, tiʻaturiraʻa teie mau tamariʻi i roto i te fenua i rāpae au ai tō rātou. Te mau manaʻo. Māuruuru, Fredo, nō teie manaʻo. Papi Willie, ʻa faʻaruru noa ai tātou i te mau aroraʻa o te 21raʻa o te tenetere, e au ʻia ʻite faʻahouhia ia tātou te huru o te Atua o tā te puta Taniera e faʻaʻite mai nei ia tātou. Teie nei, ʻia au i tā teie puta e faʻaʻite mai nei, e tūraʻi teie nei Atua tā tātou e tāvini nei, i te mau pūai atoʻa o te tau nā roto i tōna mana faʻatere. E ʻohipa atoʻa mai ʻoia ra mā te aroha rahi i roto i te oraraʻa o tōna pupu taʻata nō te tauturu ia rātou i te taime au ra. ʻUa riro teie manaʻo, Papi Willie, ei manaʻo haʻaferuriraʻa ia tātou i teie hoʻi ra tenetere tā tātou e ora nei i teie mahana, nō te mea tē faʻahiti ra ʻo Tāvita i te Taramo 100, Taramo 85. Taramo 85, ʻīrava 12, ʻia, ʻua hape noa vau, Taramo 84, Psaume 84, au verset 12. E Iehova Tāpaota ē, e ao tō te taʻata i tiʻaturi ia ʻoe ra. I roto i teie ʻīrava nei ʻo tē faʻahitihia, ʻere, tē faʻahiti ra ʻo Tāvita ē, e Iehova Tāpaota ē, e ao tō te taʻata i tiʻaturi ia ʻoe ra. ʻIa au i teie hiʻoraʻa ʻo tē hōroʻahia mai e Taniera e tae noa atu tōna mau hoa, tē faʻahiti ra ʻoia inanahi ra, e ʻere te mea ʻōhie i te oraraʻa i roto i te hōʻē nūnaʻa i rāpae au ā i tō ʻoe ʻutuāfare. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe mai roto atu teie hiʻoraʻa tei hōroʻahia mai i roto i te haʻapiʻiraʻa a te puta Taniera, e tātou ʻo tē ora nei i te tenetere 21 nō teie tau. Papi Willie. ʻOia, parau mātāmua, fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha. Tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻo te piti teie o te mahana tō tātou tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua mai roto atu i teie pū. Nā, te uiraʻa ʻoe i te tahi uiraʻa, e aha paʻi te fifi tā tātou e fārerei nei i roto i tō tātou oraraʻa i teie tau, te tau teie 21 o te tenetere. Te fifi, e fifi hoʻi nō te mea ʻua faʻaara mai te Atua mai te tau mai ā, ʻere? ʻUa faʻaara mai te Atua mai te tau mai ā, e tē faʻaara noa ra ā te Atua ia tātou i teie mahana, ʻaita rā tātou i teie mahana e tāuʻa ra i te faʻaararaʻa tā te Atua i faʻaara noa na, nō te mea, ʻaita tātou e faʻariro nei i teie puta i mea faufaʻa rahi i mua i tō tātou oraraʻa, tātou paʻi te māʻohi i teie mahana. Te tumu paha ia te Atua i faʻatupu ai te tahi tauʻaraʻa parau mai roto atu i teie pū, nō te faʻaararaʻa i tō tāua nūnaʻa i te fifi e nehenehe e tupu mai i teie mahana, mai te peu ē, eʻita tātou e hoʻi i roto i te parau mau tā te Atua i hōroʻa mai, te hōʻē hiʻoraʻa o tē topa mai i teie mahana tā tātou e tuatāpapa nei mai ananahi mai. Te mau ariʻi tā te Atua i māʻiti, nō te arataʻi tāmauraʻa i tōna pupu taʻata i niʻa iho i te ʻēʻa ʻāfaro. Te vāhi peʻapeʻa, ʻaita te mau ariʻi tā te Atua i tiʻaturi, nō te arataʻiraʻa i tōna nūnaʻa i niʻa i te ʻēʻa ʻāfaro, ʻua haʻapaʻo rā te ariʻi i tō rātou manaʻo, ʻeiaha rā i niʻa i te manaʻo o te Atua, e te toparaʻa te ariʻi, ʻua topa atoʻa te nūnaʻa o te Atua i raro, ʻere? Teie nei teie mahana. Teie mahana tē tītau nei te Atua ia tātou, ʻia faʻaara i te mau taʻata atoʻa, ʻia hoʻi i te Atua ra. E te reo faʻaara ia te reira tā te Atua e pūpū mai nei ia tātou i teie mahana, mea nāfea tātou te raveraʻa i te tahi faʻanahoraʻa nō te faʻaʻanaʻanatae faʻahou i te taʻata māʻohi i teie mahana ʻia tuatāpapa i tāna parau, nā roto ia i teie mau faʻaitoitoraʻa tā tātou e rave nei i terā mahana i muri iho i terā mahana. E mai te peu ē, tē ʻite ra tātou i teie mahana i te tahi o te mau ʻohipa rarahi e tupu ra, haʻatītīʻa i teie fenua tā tātou e pārahi nei. Tē vai nei te pae, teie fenua rahi ʻŌteraria i raro mai ia tātou. E ʻa maha ʻāvaʻe teie nei, te uraraʻa teie fenua i te auahi, ʻere? ʻAita ānei te parau nā te Atua i faʻaara mai ia tātou. I roto i te pāpaʻiraʻa a te Vārua o te Tohu, i roto i terā puta Maranata, ā? I te ʻāpiʻi 17 mai te peu ē ʻaita vau e hape ra. Tē faʻahiti ra te tāvini vahine o te Atua i te fifi e nehenehe e tupu mai i teie mahana. Matahiti 1898, i pāpaʻihia ai e te tāvini vahine teie parau. 100 ia matahiti mea ra ānei. E teie mahana, tē tupu ra, ʻia au iho ā i tāna i parau. Teie nei, e aha atu ā paʻi ia tātou i teie mahana, e taʻata noa teie. Teie tā tātou e tuatāpapa nei, teie poʻipoʻi. Teie poʻipoʻi. ʻAita tātou e tuatāpapa nei i te tahi o te mau parau tei pāpaʻihia e terā taʻata, e terā taʻata, e terā taʻata. Tē tuatāpapa nei tātou i te parau o tā te Atua i fafau i te mau taʻata, nō te pāpaʻiraʻa i tōna manaʻo i roto i te parau. ʻEre? E ʻo tātou i te manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻahiti i roto i Timoteo 2 paha, Timoteo 2 i te pene 4, ʻīrava 16, 17. Mai te peu ʻaita e hape ra. Nā ʻō ra paʻi terā parau e te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, mea faʻauruahia mai e te Atua, mea maitaʻi, ei haʻapiʻiraʻa, ei faʻaʻiteraʻa, ei faʻaʻiteraʻa hapa, ei faʻaʻite mai i te parau tiʻa, ʻia au roa te taʻata nō te Atua i te mau ʻohipa maitaʻi atoʻa ra. Nā hea tātou e nehenehe ai e ʻite i te parau nā te Atua mai te peu ē, e faʻariro tātou i teie puta, ei puta faʻanehenehe i tō tātou salon. ʻEre? Te ʻohipa ia e tupu nei i teie mahana. ʻAita paʻi teie puta e riro nei, ei pāheruraʻa nā tātou i terā mahana, i muri iho i terā mahana. ʻIa ʻite tātou ē nō hea mai tātou, e tei hea tātou, e tē haere atu ra tātou i hea. Teie nei, mai te peu ē, e vaiiho tāpiri noa tātou i teie puta, nā hea tātou teie nūnaʻa i teie mahana. Nō reira, e ʻere teie i te manaʻo faʻateiteiraʻa, e manaʻo rā teie ʻo tei hotu mai mai roto mai te ʻāʻau. I manaʻo ai au e parau i teie parau nō te mea, ʻua māʻiti te Atua i teie pū, e ʻo te pū noa teie e te nehenehe e hōroʻa mai te parau mau, tā tātou e tuatāpapa nei i terā mahana, i muri iho i terā mahana, ʻia nehenehe te taʻata māʻohi o teie mahana, ʻia hoʻi e haʻamori i te Atua parau mau. Parau mau. ʻIa ara i te Atua mea pataha noa mai terā, ʻere? Te paʻi ia terā. Nō te faʻatono i terā ʻīrava tā ʻoe i faʻahiti i tō Timoteo 2, pene 3 i te ʻīrava 16, e te ʻīrava 17, te feiā faʻaroʻo mai nei. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, tē faʻahitihia ra te parau nō te piti o te parau te hōʻē faʻaroʻo i raro aʻe i te neneʻiraʻa. E ui tātou ʻia tāpeʻa mai i teie taʻo te neneʻiraʻa. ʻEre, nō te mea ʻia faʻaʻitiʻiti anaʻe hia te feiā ʻāpī, feiā faʻaroʻo i roto i te hōʻē nūnaʻa ʻē, e neneʻihia teie feiā faʻaroʻo i roto, nō tō rātou faʻaroʻo i roto i tō rātou oraraʻa. Nō reira, te taeaʻe Fredo, i roto i te Taniera i te pene 1, te ʻīrava 3, e tae atu i te ʻīrava 4, e rave mai tāua i teie nau ʻīrava e piti, ʻa Daniel chapitre 1, verset 3 et 4. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 3 ē, ʻua faʻaue aʻera te ariʻi ia Atepenata, i te hōʻē taʻata rahi i te feiā tōroʻa nōna ra, e arataʻi mai, e toʻofanu i te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera. Tō te hui ariʻi, e tō te feiā mana atoʻa ra. ʻĪrava 4, i te mau taʻata ʻāpī maʻau ʻore. E ʻo tei maitaʻi i te huru, i te hiʻoraʻa atu, e te ʻite, e te ʻaravihi, e te paʻari, e te parau i haʻapiʻihia ra, e ʻo tei tiʻa ʻia pārahi i roto i te fare o te ariʻi ra, e ʻia haʻapiʻihia atu i te parau e te mau peu i ʻitea i te mau tarataio ra. E faʻaea tā tāua taiʻoraʻa i nei, te taeaʻe Fredo, teie nei te uiraʻa, te taeaʻe Fredo, i roto paʻi i teie anahoraʻa, e aha paʻi te huru, ʻere, tē faʻahiti ra te ʻīrava, e te uiraʻa, e aha paʻi te huru nō teie mau taʻata, ʻo tei ʻāfaʻitītīhia. E ʻia taiʻo teie ʻīrava nei, nō ʻīrava nei, mai te mea ra, ʻaita te feiā riʻiriʻi ʻo tei ravehia nō te ʻāfaʻi i Papuronia. E mau feiā tiʻaraʻa, hiʻoraʻa maitaʻi, feruriraʻa maitaʻi, oraraʻa maitaʻi, ʻo rātou tei ʻāfaʻitītīhia. ʻEre? E inanahi nei, hiʻo mai na tātou te parau nō tō rātou huru, e E mai roto atu i te huru o ʻĪteraʻera, ʻua tupu te tahi fifi. E aha tō ʻoe manaʻo, te taeaʻe Fredo, i mua i teie ʻāfaʻiraʻa, māʻitiraʻa maitaʻihia. ʻEre, nehenehe tātou e parau nō teie feiā o tei ʻāfaʻi-tītī-hia i Papuronia. ʻOia, ʻia hiʻo tātou i te mau faʻanahoraʻa atoʻa paʻi i ravehia nā teie hoʻi mau faʻatere nō rāpae, nō te mea e ʻere nō te hōʻē noa taime ʻo Iuta i ravehia e Papuronia, nō te mea e te taʻata ʻo Nepukaneta, nō te mea tē faʻahitihia ra e roto i te tahi mau taime nā mua atu ʻua rave atoʻa teie taʻata te tahi ʻāfaʻi-tītī-raʻa. Nō te mea i ʻāfaʻi-tītī-hia te mau taʻata, e māʻiti-maitaʻi-hia te tahi o te mau taʻata, nehenehe e parau ē, e vai ra te paʻari i roto ia rātou, e mai te hui ariʻi, e tē ʻitehia ra te tahi ʻaravihi taʻa ʻē e vai ra i roto ia rātou, nō te aha? Nō te arataʻiraʻa i roto i te reira, e haʻapiʻihia rātou i te mau haʻapiʻiraʻa o te peu tumu o te fenua. Nō te mea, nō te aha, nō te mea, ʻia hiʻo tātou, nō te mea, mai tā tātou e parau ra, e mau tamariʻi teie o te oraraʻa i roto i te tiʻaturiraʻa i te Atua, e arataʻihia rātou i ʻō nō te tahi faʻaineineraʻa, e hau atu ā nō te, ʻia riro rātou e mau tāvini nō te ariʻi. Nō te ariʻi e ora ra i ʻō. Nō te mea, e māʻitihia hoʻi te reira mau taʻata maitaʻi, pāʻutuʻutu maitaʻi, e ʻere te māʻau, mai tā te ʻīrava e parau ra. Te auraʻa, e feruriraʻa maitaʻi, e vai ra te paʻari, e ʻohipa rātou i pīhaʻi iho i te ariʻi. E te tahi o te mau taʻata, ʻaita rātou rave, nō te mea, e ʻohipa rātou i raro aʻe i te faʻatereraʻa a te ariʻi, e te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e nā te ariʻi te reira, mai te huru, e riro rātou e mau, nehenehe e parau ē, e ora rātou i roto i te faʻanahoraʻa a te ariʻi, i roto i te parau nō te tāmāʻaraʻa, te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e fānaʻo rātou i te reira mau faʻanahoraʻa mai roto mai i te faʻanahoraʻa a te ariʻi. Teie rā, ʻia hiʻo anaʻe tātou, e ʻōpuaraʻa hoʻi te reira, e parau ē nā te tiaporo. Nō te mea, ʻua haere anaʻe i ʻō, e ravehia anaʻe te reira mau faʻanahoraʻa i niʻa i te oraraʻa o te mau tamariʻi a te Atua. Nō te faʻatauriraʻa ʻia nehenehe tō rātou nehenehe parau, parau nō te faʻaroʻo, nō te mea i roto i tā tātou tumu parau, tē nā ʻō ra te hōʻē faʻaroʻo i raro aʻe i te parau o teie nei rā. E aha te auraʻa, e tē vai ra terā haʻavīraʻa ia rātou, i roto i tō rātou tiʻaturiraʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia hahi ē, ʻia peʻe rātou i te faʻanahoraʻa a te peu tumu o te fenua i fāriʻi mai ra e rātou. ʻIa faʻahou ā i roto i terā tiʻaturiraʻa i te Atua, tā rātou i tiʻaturi ra i roto i tō rātou oraraʻa i Iuta, i Ierutarema. ʻIa, tē ʻite ra ia tātou, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie nō teie mau tamariʻi, nō te mea rā, e ʻua ʻitehia te paʻari e te ʻaravihi i roto ia rātou. Tā te ariʻi māʻiti maitaʻi, e hau atu ā teie taʻata ʻo tē haere e hiʻopoʻa haere i te mau tamariʻi atoʻa mai Ierutarema mai, e nō te ʻohiparaʻa i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, nō te haʻamaitaʻi faʻahou ā i te mau faʻanahoraʻa, terā hoʻi haʻamoriraʻa ʻētene, ʻītoro, e tē taʻa ra ia tātou, e tei roto atoʻa teie mau tamariʻi i roto i teie ʻohipa. E nehenehe e parau, e tē vai ra te tahi o te mau ʻāti Iuta, ʻo tei ʻāfaʻi-atoʻa-hia i ʻō, terā rā, ʻua faʻahiti mai ra te puta Taniera, e mahana aʻe rātou i roto i teie faʻahitiraʻa, e te parau ra nō te parau nō te faʻaroʻo, e reira tātou e ʻite ai, e tei hea paʻi te faʻaroʻo o teie mau tamariʻi. Tō rātou, nehenehe e parau e mau tamariʻi teie o te ora, i roto i te oraraʻa arataʻiraʻa i te parau nā te Atua. E teie taime tei roto rātou i Ierutarema, i mea i Papuronia, e tē taʻa ra ia tātou, e taui ānei, e tē vai ra ānei te tahi e taui rātou i tō rātou tiʻaturiraʻa. ʻO tā te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou e tuatāpapa e ʻite ai tātou ē, ʻua taui mau ānei tō rātou tiʻaturiraʻa. Noa atu ā terā ʻohiparaʻa o rātou i pīhaʻi iho i te ariʻi, noa atu ā terā tauiraʻa i tō rātou iʻoa, e tē ʻite ra ia tātou, e taui tō rātou iʻoa, i muri iho nō te aha, nō te mea e au rātou ʻia ora ai, i raro aʻe i teie faʻanahoraʻa, i te haʻamoriraʻa i terā mau atua ʻē. E faʻaueraʻa a te ariʻi. ʻOia, te faʻaueraʻa a te ariʻi, e tē ʻite ra ia tātou, e te tauiraʻa i te iʻoa, e ʻere paʻi mai tā te Atua. Tā te Atua tauiraʻa e taui i roto i te ʻohipa maitaʻi. I ʻō nei, e taui rā nō te ʻohiparaʻa nā te ariʻi, i ora i roto i terā oraraʻa peu ʻētene haʻamori ʻītoro. Mea e ʻite ra tāua, tātou ʻāraʻu ē, ʻia haere roa atu tātou i mua, e tei hea te vairaʻa, te faʻaroʻo o teie mau tamariʻi. Māuruuru, te taeaʻe Fredo. Papi Willie, tē faʻahiti ra te peo hopeʻa o te ʻīrava 4, te hōʻē taʻa ʻoia hoʻi, te parau nō te mau tarataio. E aha mau te auraʻa o teie parau te tarataio, e Papi Willie, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. Nō te mea, ʻia faʻanuʻuhia te parau nō teie tātararaʻa o te tarataio, ʻoia hoʻi, e hōhoʻa ia teie nō teie ʻoire rahi nō Papuronia. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i teie hiʻoraʻa, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia ʻite maitaʻi ē, te feiā paʻi o tē faʻatere nei te ʻoire nō Papuronia, tei raro aʻe rātou i te tahi mana, e ʻere faʻahou te mana o te Atua. ʻOia, ʻoia, ʻoia. ʻIa moʻe ia tātou, te rahiraʻa o te mau taʻata tei ʻāfaʻitihia mai, mai Ierutarema mai, ʻāfaʻitihia mai i Papuronia, tei niʻa rātou i te faito i teie taime, tei niʻa i te hau te mirioni, ʻere? Mai te peu ē ʻua tāpaʻohia i niʻa iho i te tāpaʻoraʻa e 700 mau tāne o tei tāpaʻohia, tā rātou mau vahine e 700, ʻua hau ia i te mirioni. Teie nei, ʻaita e faʻataʻaraʻa e aha te huru. Hōʻē noa faito taʻata ʻaita e ō mai roto i teie taiʻoraʻa i numerahia. Terā ia mau rūʻau ʻaita e mahana riʻi e tō era tō rātou oraraʻa e pohe atu ai rātou. ʻO rātou tei ʻore e faʻaōhia mai roto i teie numera nei. Te toeʻa, ʻua haere pauroa, mai te ʻaiū fānau ʻāpī e tae roa atu i niʻa i te faito, e nehenehe noa ia e rave i te tahi ʻohipa, ʻere? Teie nei, i roto i te reira vairaʻa, ʻua māʻiti mai te Atua e maha. E maha taʻata ʻāpī nō te faʻaʻohipa i roto i te pū arataʻiraʻa a te ariʻi. Teie nei, teie mau taʻata mai tā Alfredo e parau ra, ʻua mātau rātou i te rave i tā rātou tiʻaturiraʻa, haʻamoriraʻa i te Atua i roto i tō rātou oraraʻa, i tō rātou parahiraʻa i Ierutarema. Teie nei, te taeraʻa mai i ʻō nei, i ʻō nei i Papuronia nei, eʻita rātou e nehenehe faʻahou e rave i tā rātou haʻamoriraʻa, mai tā rātou i mātau nei te rave i Ierutarema. E au rā ia rātou ʻia taui tā rātou faito haʻamoriraʻa, e haʻamori i te mau atua e haʻamorihia ra e te ariʻi Nepukaneta nei. Terā te fifi. Teie nei, ʻua fifi ānei teie mau taʻata ʻāpī? Parau tātou ē, ʻaita teie mau taʻata ʻāpī i fifi nō te mea, tō rātou tiʻaturiraʻa, ʻua haʻamauhia tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa o tā rātou i haʻapiʻi na i Ierutarema. Teie nei, te taeraʻa mai i ʻō nei, ʻua taui ānei tā rātou faito haʻamoriraʻa? ʻAita i taui. Noa atu te haʻavīraʻa, nō reira tā tātou upoʻo parau i nā ʻō ē, te hōʻē faʻaroʻo i raro aʻe i te neʻiraʻa. E? Nā ʻō ra paʻi i roto i te reo farāni ē, une foi sous pression. Teie nei, i roto i terā parau ē neʻiraʻa, faʻaʻōhie noa paʻi ia tātou i te parau ē, haʻavīraʻa. Haʻavīraʻa. Teie nei, te taeraʻa mai teie mau taʻata ʻāpī i raro aʻe i te faʻatereraʻa a te ariʻi, e au ia teie mau taʻata ʻāpī ʻia peʻe i te faʻanahoraʻa a te ariʻi. Mea nāfea rātou te peʻeraʻa i niʻa i te faʻanahoraʻa a te ariʻi? Nā roto ia i te tāuʻaparauraʻa. E? Nō te mea, roto ia rātou, ʻua hōroʻahia mai te tahi faito māʻa, tā rātou e au ʻia ʻamu, ʻia tupu maitaʻi tō rātou, ʻia tupu maitaʻi tō rātou tiʻaraʻa. Teie nei rā, i roto paʻi te mea i haʻapiʻihia ia rātou, terā te mea faʻahiahia tā tātou e au ʻia tāpeʻa mai. Nō reira tātou i teie mahana i tītauhia ai, ʻia riro tātou e ʻo tātou e te mōrī tura mai tō tātou ʻutuāfare. ʻEre? Tātou te mau metua, tātou tē riro nei ei mōrī tura mai tō tātou ʻutuāfare, te tūramaraʻa i tā tātou mau tamariʻi, ʻia nehenehe tā tātou mau tamariʻi ʻia peʻe i te tāviniraʻa i te Atua, mai tā tātou e peʻe ra. ʻIa hiʻo mai te mau tamariʻi ia tātou, tō tātou huru i mua i te faʻanahoraʻa a te Atua, e aha tō tātou huru i mua i te faʻanahoraʻa a te Atua? ʻUa tiʻa ānei tātou i mua i te faʻanahoraʻa mai tā te Atua e parau mai ia tātou ē, terā te faʻanahoraʻa tā ʻoutou e peʻe? ʻAore rā, tē peʻe ra tātou i roto i te faʻanahoraʻa a te mau atua, e ʻaita te Atua i reira. Mea rahi te reira faʻanahoraʻa i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa i Pōrīnetia nei. Mea rahi, mea rahi roa. Teie nei, nāfea paʻi i teie mahana tātou e nehenehe ai ʻia haʻapiʻi tā tātou mau tamariʻi i te parau nā te Atua, mai te peu ē, tē haʻapiʻihia ra te mau tamariʻi i te parau nā te Atua, mai roto mai te mea tā rātou e mātaʻitaʻi ra. Terā te tahi fifi rahi i teie mahana. Teie rā, tātou paʻi, tē riro tātou i mau mōrī turu mai tō tātou mau ʻutuāfare. ʻAita atu e rāveʻa tā tātou e nehenehe e rave, maoti rā, te rāveʻa tā te Atua e vaiiho mai, nō te haʻapiʻiraʻa i tā tātou mau tamariʻi, nō te haʻapiʻiraʻa i te mau taʻata e haʻatītīʻa mai ia tātou, nō te haʻapiʻiraʻa i teie nūnaʻa, teie nūnaʻa, ʻo tē ineine paha i te fāriʻi i te Atua i roto i te mau taime e haere mai nei. E Fredo, teie faʻahitiraʻa tā Ietu i roto i te ʻEvaneria a Mataio te pene 4, i te ʻīrava 4, tāpeʻa vau teie parau i te tuʻu ʻāʻau, i te tuʻu feruriraʻa, nō te aha, nō te mea, tē parau ra Ietu, e ʻua pāpaʻihia. ʻEre, ʻeita te taʻata e ora noa i te māʻa anaʻe ra, maoti te parau nā te Atua. E i roto i te oraraʻa o teie nau taʻata e maha, tae noa atu te feiā tiʻaraʻa maitaʻi, ʻo tei ʻāfaʻi-tītī-hia atu i Ierutarema. E tē faʻahiti nei te pae hopeʻa o tā tātou ʻīrava 4, i te Taniera i te pene 1, e tē nā ʻō ra, e ʻia haʻapiʻihia atu te parau e te mau peu, e ʻitea i te mau Tarataio. Teie nei, rātou ʻo tei ora na i te hōʻē oraraʻa faʻaroʻo i Ierutarema, e ʻua māʻitihia rātou nō te mea, e au rātou ʻia riro i tāvini i roto i te aoraʻi o te ariʻi, e ʻia taui atoʻa tō rātou feruriraʻa, ʻia taui atoʻa tā rātou peu, ʻia taui atoʻa tā rātou haʻapiʻiraʻa, e ʻia taui te mau mea atoʻa. Nō te aha, nō te mea, ʻaita faʻahou rātou i Ierutarema. Teie nei, te uiraʻa te taeaʻe Fredo, ʻo rātou paʻi ʻo tei mātau i te hōʻē oraraʻa, e te hōʻē haʻapiʻiraʻa, mai te, nō ʻō mai te Atua ra, i niʻa iho paʻi teie taʻo e neʻeiraʻa. ʻAita ānei te reira e haʻafifi atoʻa ra te tahi pae o tō tātou feruriraʻa i teie mahana, te taeaʻe Fredo, i mua i teie huru haʻavīraʻa ʻo tē ʻitehia nei te nau taʻata toʻomaha. ʻOia, ʻia hiʻo paʻi tātou, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie nō rātou, nō te mea tei rāpae rātou. Tei roto rātou i te rima o te hōʻē mana faʻatere, faʻatītī. E, i roto i teie ʻohipa e au hōʻē temeio. Nō te mea ʻo tātou aʻe terā, i roto i terā oraraʻa mai terā, e au hōʻē temeio ʻia tupu. Nō te aha? Nō te mea, ʻaita atu e rāveʻa, nō te mea, e faʻanahoraʻa terā, e au ia tātou ʻia peʻe. Nā te reira e hōroʻa mai ia tātou mai te peu, e ʻite tātou e i teie mahana, e parau e vai ra terā paʻari, terā tiʻaturiraʻa i roto i te parau nā te Atua e hahi, e ʻōhie roa tātou. ʻO te mea tāʻu e hiʻo ra i ʻō nei, nō te mea, i tō rātou paʻi mau pāpūraʻa e terā faʻaroʻo. Te vāhi tāʻu e hiʻo ra i tō rā, te faʻahiahia tāʻu e ʻite ra, i rāpae au aʻe i roto i tō rātou fenua. E ʻua tiʻa rātou i niʻa i terā tiʻaraʻa mau pāpūraʻa. Mau pāpū tō rātou faʻaroʻo i roto i te Atua, tā rātou i tiʻaturi. ʻO te Atua anaʻe tā rātou e haʻamau i roto i tō rātou ʻāʻau, ʻaita e Atua ʻē. Noa atu ā te tauiraʻa te iʻoa e ʻōpuahia ra e taui i tō rātou iʻoa, nō te mea, e naneraʻa terā ʻia nehenehe rātou ʻia hahi ʻē i roto i te tiʻaturiraʻa i terā Atua ʻē, e haʻamorihia ra e te reira nūnaʻa. I teie mahana e parau hoʻi ra e au hōʻē temeio i roto i terā huru. E nō rātou atoʻa e au hōʻē temeio i roto i terā haʻavīraʻa, e faʻanahoraʻa atoʻa, nō te aha, nō te mea, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie e hōpoihia mai te māʻa tā te ariʻi, nā tātou e ʻamu, e pāhono atu ā tātou i te reira, te auraʻa, tē ʻaro ra tātou i te ariʻi. Mea nō rātou, e mea ʻōhie roa nō rātou. Parau mau. Te māʻa, hōroʻa noa mai te pape, hōroʻa noa mai te tahi māʻa ʻāpara mai terā, e māʻa tupu. Nō rātou, ʻua ravaʻi roa te reira nō rātou. ʻAita paʻi rātou i nounou aʻe. Noa atu ā te iʻoa, ʻua fāriʻi noa rātou, mea te parau ra nō tō rātou oraraʻa tiʻaturiraʻa te mea te reira i te taui. ʻA tuʻu noa mai ā te parau nō te iʻoa e tauihia i niʻa ia rātou, ʻa tuʻu noa mai ā te māʻa i mua ia rātou, e parau hoʻi rātou, hōroʻa noa mai te pape, e terā, tiʻa rātou. Nā te reira, e nehenehe parau ē, te huru, mō tā rātou e hōroʻa ra, ʻua navaʻi roa te reira nō te pororaʻa i te ʻevaneria, i roto i teie fenua ʻētene. Nā roto hoʻi te mea, nō te aha, nō te mea, e parau tātou nō te māʻa, parau tātou nō te māʻa, Teie mau taʻata e ʻamu nei te ʻiʻo e te aha atu te mau māʻa a te ariʻi, e roʻohia rā i te maʻi. Teie nā mau e pape noa e te māʻa tupu, e te māʻa mea nei, tē ʻite ra, tē hiʻo atu ra te mau taʻata nō ʻō hoʻi, e faʻatere ra ia rātou, te mau Tarataio, tae noa atu i te mau tiʻa arataʻi ia rātou, mea maitaʻi tō rātou tupuraʻa tino. ʻAita hōʻē aʻe maʻi aʻe, ʻaita hōʻē aʻe fifi ra, i roto i tō rātou feruriraʻa. E tē taʻa ra ia tātou, terā te tahi o te mau temeio, nō te aha, e ʻitehia ra i roto ia rātou nō te mea, ʻua haʻapaʻo rātou, tē haʻapiʻihia, ʻua tāpeʻa hoʻi rātou i te reira mau mea, nō te aha, e tē parau ra hoʻi rātou, nō te mea ʻua tāpeʻa maitaʻi rātou, i te haʻapaʻo maitaʻi i te aha, i tā tō rātou Atua i haʻapiʻi mai ia rātou. Tā rātou i ʻite i Ierutarema, tā rātou. I teie mahana, tē hahi nei te Teretetiano e haere i rāpae. Tomo na i te fenua i rāpae, ʻau mai ia Marite, mai ia hai atu, e tē vai nei te topa ra i roto i te hara. ʻAita paʻi e tāpeʻa. ʻAita paʻi terā tiʻaturiraʻa i haʻapiʻihia, i ora i roto i te parau nei nā te Atua, i tāpeʻahia, nō te mea e fenua ʻē, ʻaita te taʻata e ʻite mai, tē ʻite mai ra te Atua. Haʻamanaʻo ra i terā ʻāʻamu. ʻĀʻamu teie nō te hōʻē metua tāne, tāna tamaiti. Hoʻi rā mai nā roto i te hapuraʻa miti, e faʻaʻapu mereni terā i ʻō mai. E ʻōpua atu ra e ʻamu nō te mea ʻua poʻia. Te pāpā rā, te metua tāne tē haere atu i te mereni, tē tuʻu ra te tamaiti e pāpā, e vai ra te taʻata. Il y a quelqu'un. Nā ʻō ra te pāpā, tei hea terā, e rā e niʻa. Tē ʻite mai ra te Atua. I te ʻohipa e ravehia ra e te metua tāne, nō te haere tiʻi mai i te mereni, nō te ʻamu nā rāua. Mea parau ra te tamaiti, tē vai ra, ʻua ʻite ake te tamariʻi ē, terā e ʻere te ʻohipa tano. Teie nei, e hia rave tātou i te hiʻoraʻa i teie mahana. Nō rātou, tē hōroʻa mai ra i te haʻapiʻiraʻa i rāpae au aʻe, e ora rātou i te Atua. Tō tātou paʻi mau taʻata i haere i rāpae au i te mau, tē ora nei nō te Atua, tē hōroʻa ra i te hiʻoraʻa nō te Atua i roto i te mau fenua ʻē. Manaʻo au ʻaita paha. Pēneiaʻe paha tē vai ra te hōroʻa ra, tē vai ra ʻaita paha e hōroʻa. E ora ia i te oraraʻa o teie ao. I teie mahana, ʻia hiʻo tātou. Mea fifi, e nehenehe atoʻa paʻi teie parau, e parau e haʻapiʻi ra ia tātou, te huru paʻi o te faʻaroʻo. Noa atu ā te mau haʻavīraʻa tō rātou faʻaroʻo, mau pāpū rātou. Te mau mea tā rātou i ora, ʻua tāpeʻa maitaʻi rātou nō te aha, te parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Noa atu ā terā mau haʻavīraʻa i raro aʻe, ʻua tuʻu ra rātou te Atua i mua roa, i te mau tāmataraʻa atoʻa. Nā te reira e faʻaʻite mai ra ia tātou, ʻua upoʻotiʻa rātou, ʻaita tātou e upoʻotiʻa. I roto i te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei. E haʻapiʻiraʻa rahi teie. E manaʻo, tāʻu hinaʻaro ra e ʻārusi i roto i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i paraparau iho nei. Papi Willie, i roto i te Taratia pene 5, te ʻīrava 23, mai te ʻīrava 22, e tāpeʻa mai ra tāua te ʻīrava 23, te parau nō te hitahita ʻore. ʻEre? La tempérance. Teie nei, i roto i teie hotu o te Vārua Maitaʻi, tē faʻahiti ra te ʻīrava 5 o te pene 1, e taiʻo tāua i teie ʻīrava nei, Taniera i te pene 1 i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, ʻua faʻataʻa ihora te ariʻi e te tuhaʻa māʻa nā rātou nō te mau mahana atoʻa, nō roto i tāna iho, e nō te uaina hoʻi tāna i inu ra, e ʻia nā reira hia rātou i te faʻaʻamu, e ʻia toru noa atu i te matahiti, e ʻati atu ai rātou i mua i te aro o te ariʻi ra. Teie nei, faʻaotiraʻa teie mai roto atu te ariʻi. Teie nei, e ariʻi teie e faʻatere nei i Paparonia. Teie nei rā, i roto i tō rātou oraraʻa, te tano taʻata e maha, ʻua ʻite ʻore, ʻua haʻapiʻi maitaʻi tō rātou nau metua ia rātou te peu nō ʻō mai i te Atua ra. Te ʻīrava tāʻu e mea, te ʻīrava Papi Willie, ʻo tē faʻahitihia te puta Exodo i te pene 15, i te ʻīrava 26, Exode chapitre 15, verset 26. Nō te aha, nō te mea, te ʻīrava nā te Atua iho i hōroʻa ia Mōte nō ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe ʻĪteraʻera ʻia haʻapaʻo maitaʻi. E tē nā ʻō ra ʻo te pāpaʻiraʻa i te ʻīrava 26, Exode chapitre 15, verset 26, nā ʻō mai ra ʻIa faʻaroʻo pāpū mai ʻoutou i te reo o tō ʻoutou Atua ra ʻo Iehova, e ʻia rave ʻoutou i te mea tiʻa iāna ra, e ʻia faʻaroʻo ʻoutou i tāna mau faʻaueraʻa, e ʻia haʻapaʻo i tāna ra mau peu, e ʻore roa vau e tuʻu noa atu i te hōʻē i taua mau maʻi ra i niʻa ia ʻoutou, tāʻu i tuʻu i niʻa iho i tō ʻAifiti ra, ʻo Iehova hoʻi ʻo tō ʻoutou ra rapaʻau. Teie nei, Papi Willie, i mua paʻi teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei, teie te ariʻi e pupū atu nei te mau māʻa, te uaina, te inu pauroa, te ariʻi nō te taʻata ʻāpī, e i mua paʻi teie huru oraraʻa, Papi Willie, e aha paʻi tō tātou tiʻaraʻa i mua i te mau faʻaheporaʻa nei, ʻaore rā faʻaueraʻa nei, mea roto mai i te tahi mau faʻatereraʻa, i roto i tō tātou tiʻaraʻa, i mua iho ā rā tō tātou tiʻaraʻa faʻaroʻo, Papi Willie. E mea māramarama roa ʻia hiʻo na e tātou i te taʻa-ʻē-raʻa paʻi o te mau taʻata ʻo tei haʻapiʻihia i te parau nā te Atua, e te mau taʻata ʻo tei ʻore haʻapiʻihia i te parau nā te Atua. Te mau taʻata ʻo tei haʻapiʻihia i te parau nā te Atua, e ʻo tei faʻariro i te Atua ei Atua tumu nō rātou i terā mahana i muri iho i terā mahana, ʻeita iho ā rātou e hahi. ʻEita iho ā e hahi. Te mau taʻata rā e iʻoa noa, ʻia au i terā manaʻo tā te perofeta Itaia e parau ra, tō iʻoa noa tā ʻoe maʻiri mai niʻa iho ia mātou, ei faʻataʻa-ʻē-raʻa atu ia mātou i te ʻino tā mātou e rave tāmau nei. Te reira iʻoa, ʻo te iʻoa ia e topahia nei i niʻa iho i te taʻata māʻohi i teie mahana. E iʻoa noa nō Iehova, mea ʻaita rā e ora ra i te oraraʻa, mai tā Iehova e parau mai ra. Tē taiʻo mai ra ʻoe i te parau, i roto i te anotau i te perofeta, te arataʻi o Mōte, ā? ʻĪteraʻera. Ia ʻĪteraʻera. Teie nei, ʻia tae noa mai tātou i roto paʻi i te ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai ra, ʻia au e tē ʻite ra tātou i te tahi mau faʻatureraʻa tā te Atua e faʻature ra i tāna mau tamariʻi i te anotau ia Mōte. Mai te peu ē, e haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i tāʻu haʻapiʻiraʻa ia ʻoutou, e ʻore au e niniʻi atu i te mau fifi o tāʻu i niniʻi atu i niʻa iho i tō ʻAifiti. E haʻapaʻo vau ia ʻoutou, e riro ʻoutou ei mau tamariʻi nāʻu e tae noa atu i te hopeʻa. ʻIa ʻore rā ʻoutou ʻia taʻua mai tāʻu parau, terā mau fifi ʻo tei fārereihia i ʻAifiti e topa mai i niʻa iho ia ʻoutou. Teie nei, e rave tātou i te parau nō teie nā tamaroa e maha, ʻo tei faʻaturehia e te ariʻi Nepukaneta. Tō te ariʻi Nepukaneta manaʻo, manaʻo maitaʻi tōna manaʻo. ʻEre teie i te manaʻo ʻino. Nō te mea tōna manaʻo, ʻia riro mai teie nā ʻāti Hepera ei nau taʻata faʻahiahia i roto i te arataʻiraʻa i tōna fenua, i niʻa i te tahi arataʻiraʻa maitaʻi. I māʻiti ai teie ariʻi ʻo Nepukaneta i nā taʻata ʻāti Hepera e maha, nō niʻa iho nā mua roa i te parau nō tō rātou ʻēʻa. ʻIa ʻite na tātou i te parau nō te ʻēʻa, i te tupu maitaʻiraʻa i roto i te tino nei, e nehenehe ia te reira tupu maitaʻiraʻa ʻia ʻohipa atoʻa i roto i te roro, nō te arataʻi maitaʻiraʻa i teie nūnaʻa e tae atu i te hopeʻaraʻa. E ʻo te mea rā tā tātou e ʻite ra i ʻō nei, tō rātou ïa ʻoreraʻa e fāriʻi i te tītauraʻa tā te ariʻi ē, ʻia ʻamu rātou i te māʻa i niʻa iho i te ʻamuraʻa māʻa a te ariʻi. E aha ïa te māʻa e vai ra i niʻa iho i te ʻamuraʻa māʻa a te ariʻi? Te reira paʻi ïa te uiraʻa tā tātou e ui. Teie nei, eʻita ānei e topa mai te tahi mau māʻa tā te Atua i ʻōpani? E rave tātou i te parau nō te puaʻa māʻohi. Puaʻa māʻohi, i roto i te reira vairaʻa, e au ē, e māʻa tāmau te reira nā te taʻata māʻohi i teie mahana. Hōʻē ʻōroʻa e ʻaita e puaʻa māʻohi tō roto, e ʻere ïa i te ʻōroʻa. ʻEre? Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te anotau o Nepukaneta. ʻAita atoʻa ānei teie mau māʻa i riro ei māʻa nūmera hōʻē nā te ariʻi, e riro paha ʻoia. Teie nei, e aha paʻi ïa te manaʻo o teie mau taʻata ʻāpī, ʻia faʻaheponahia rātou ē, e au ia ʻoutou ʻia ʻamu i te māʻa o tā te ariʻi e pūpū atu nā ʻoutou, e te inu tā te ariʻi e pūpū atu nā ʻoutou. Teie nei, ʻia parau tātou i te parau nō te inu, e ʻere ïa i te pape. Te inu, ʻia parauhia paʻi i roto i te ʻōroʻa paʻi, mai te peu e hoʻi mai tātou i ō tātou i teie mahana. ʻIa parau anaʻe ïa te parau nō te uaina, ʻo te tahi ïa te reira māʻa faʻahiahia, ʻere? Teie nei, tātou paʻi. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻāʻamu e tupu nei, i roto i te tau ia Paparonia, Teie nā ʻāti Hepera e maha, ʻaita rātou i havahava noa aʻe i tō rātou, ʻaita i hahi noa aʻe, ʻua tāpeʻa rātou, nō te mea e Atua tō mua ia rātou. E Atua tā rātou e haʻamori ra, e te Atua tā rātou e haʻamori ra, te ʻōpani ʻetaʻeta ra te Atua, ʻeiaha e ʻamu i te mau māʻa viʻiviʻi i niʻa iho i te ʻōmuraʻa māʻa a te ariʻi. Te mau inu, te reira mau mea, ʻeiaha, e ʻeiaha roa atu. Terā rā, te faʻaotiraʻa tā rātou i faʻaoti, ʻia ʻatuʻu noa mai na ʻoe, ʻatuʻu noa mai na ʻoe, e toru aʻe mahana, e riro ʻoe 10 aʻe mahana, 10 mahana. 10 aʻe mahana, e riro ʻoe e hiʻo mai ai tō mātou huru, ʻia inu noa mātou i te pape, te pape māʻohi, e te pipi. E te pipi. ʻAita tātou i ʻite te pipi e haricot ānei, ʻaore rā e lentilles ānei, pois cassés ānei. Mea roto paʻi i te faʻahitiraʻa manaʻo, e pipi, e te pape. Nā hea ʻoe, ʻoe paʻi ia te tiʻa ra i mua i te ʻamuraʻa māʻa a te ariʻi, ʻua rau te mau māʻa tā ʻoe e nehenehe e ʻamu. Mai te peu ē, ʻaita tō ʻoe tiʻaturiraʻa i te Atua. Pauroa teie mau māʻa nei, ʻaita e hōʻē fifi ra e nehenehe e tāʻiri pauroa. Mai te taʻata paʻi ʻo tei haʻamau i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. ʻAita ʻōna e tāuʻa ra i teie mau māʻa noa atu e aha te hāmaniraʻa. Tōna manaʻo, tē faʻatura ra ʻōna i te Atua. Nō te mea, te Atua ia tāna e tiʻaturi nei, mā te ʻore rā e hahi i te māʻa o teie e pūpūhia mai nei i mua ia rātou. Teie nei, terā paʻi ia, e manaʻo tō nei iho. Nō niʻa i te parau nō te iʻoa, mai te peu ē. E haere mai ā tātou i mua, ha? Nō te mea, te Alfredo, i roto paʻi i te Teuteronome, te pene 28, ʻaita tātou e taiʻo pauroa teie pene, e rave noa mai rā ʻoe i te tau ʻīrava, te ʻīrava 1, tē faʻahiti ra ʻo te Atua i niʻa iho ia Mōte, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 1, ʻia tiʻa iā ʻoe i te faʻaroʻo i te reo o tō Atua ra ʻo Iehova, e i te rave i te haʻapaʻo i te mau parau atoʻa tāʻu e parau atu iā ʻoe i teie nei mahana, e faʻateitei rahi tō Atua ra ʻo Iehova iā ʻoe i reira i te mau fenua atoʻa o te ao nei. E oti, haere mai tāua i niʻa iho i te ʻīrava 14 o teie noa hoʻi pene 28. Tē nā ʻō ra, ʻeiaha ʻoe e ʻohipa ʻē i te rima ʻatau e te rima ʻaui, i te mau parau atoʻa tāʻu e parau atu iā ʻoe i teie nei mahana, i te peʻeraʻa, e te haʻamoriraʻa i te mau atua ʻē ra. ʻEre? Teie nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou i teie pene 28, mea raʻaraʻa maitaʻi nō te mea mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 14, tē faʻahiti ra te Atua iā Mōte ʻa parau atu iā ʻĪteraʻera, ʻia haʻapaʻo ʻoutou i tāʻu faʻaueraʻa, tāʻu mau faʻanahoraʻa, e haʻamaitaʻihia ʻoutou. Mai te ʻīrava 15 e haere mai i te ʻīrava 66, e ʻia ʻore ʻoutou e haʻapaʻo, terā ia te mau fifi tā ʻoutou e fārerei. E ʻite ʻore i roto i teie hiʻoraʻa, teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻoia hoʻi te hiʻoraʻa nō nā taureʻareʻa e maha, ʻo Taniera e tae noa atu tōna mau hoa, nō te mea, i roto i te ʻīrava 6, te taeaʻe Alfredo, e te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra ē, i muri aʻe te pūpūraʻa te ariʻi i te māʻa nā rātou, tē nā ʻō ra ē, ʻaita i ravaʻi noa i reira, ʻo Taniera te hōʻē i roto i taua mau tamariʻi ra o Iuta ra, e ʻo Anania, ʻo Mihaera, e ʻo Ataria, e te ʻīrava 7, e ʻo tei maʻirihia te iʻoa, e te taʻata rahi o taua feiā tōroʻa ra, e ʻo Taniera ra, ʻo Peretatara ia, e ʻo Anania ra, ʻo Tatarata ia, e ʻo Mitaera, ʻo Meteta ia, e ʻo Ataria ra, ʻo Apeteneto ia. Teie nei, i mua paʻi te faʻaueraʻa a te ariʻi, te taeaʻe Alfredo. ʻEre, ʻaita i ravaʻi noa i te faʻaueraʻa ʻia ʻamu tāna māʻa. E taui atoʻahia nei i tō rātou iʻoa. E aha mau te mea tā te ariʻi e hinaʻaro nei i te rave nō te haʻamouroaraʻa, ʻere, te mea o tā rātou i fānaʻo i Ierutarema, e teie nei, tei nei rātou i Papuronia nei, e au rātou ʻia faʻaruʻe te mea tahito, ʻia fānaʻo i te mea ʻāpī. E mea ʻōhie ānei te huru hōhoʻa tauiraʻa te taeaʻe Alfredo i roto i tō rātou feruriraʻa i taua taime ra? Pēnei paha mea ʻōhie nō te manaʻo o te ariʻi i te rave i te ʻohipa. Mea ʻia hiʻo anaʻe tātou, e tē taʻa ra ia tātou, i roto i teie tauiraʻa, e te parau hoʻi nō te māʻa, e te tauiraʻa i te iʻoa, e te faʻahoʻiraʻa ia rātou i roto hoʻi i te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua ʻētene. E terā te ʻōpuaraʻa a te ariʻi, ʻia vaiiho rātou i te Atua, tā rātou i mātau i Ierutarema, ʻia vaiiho rātou i te iti, ʻia monohia mai rā i te faʻanahoraʻa a te taʻata, te faʻanahoraʻa a te ariʻi. ʻIa hoʻi mai vau i niʻa paʻi i te parau nō te māʻa, tē taʻa ra ia tātou, te rāveʻaraʻa te reira nō te parau ē, ʻia faʻatura rātou i te Atua, i mea ia te ariʻi Nepukaneta. E tē taʻa ra ia tātou, ʻia hoʻi mai vau i te manaʻo tō Ietu, tā Ietu e parau ra hoʻi i roto i te Mataio pene 4, tē nā ʻō ra, e ʻite paʻi te taʻata e ora noa i te māʻa noa. Mā reira i te parau a te Atua. Tē taʻa ra ia tātou e piti nā mea. E auraro ānei rātou i te parau a te Atua, e tāpeʻa mau ānei rātou, ʻaore rā i te parau tā te ariʻi e hōroʻa mai ra. Te hōhoʻa ia o teie māʻa, nehenehe tātou e parau, tā Ietu e parau ra. Nō reira Ietu, nō reira te manaʻo tāʻu e hōroʻa ra i ʻō nei, te parau ānei tā te Atua, ʻaore rā te parau a te taʻata. Te iʻoa ānei tā te Atua e hōroʻa nō rātou, ʻaore rā te iʻoa a te taʻata. Mea ʻua tiʻa rātou, nō reira terā manaʻo e ʻāraʻa, e au e te mea i roto i teie, e piti nā mea teie. Te Atua, te taʻata. Nō rātou rā, ʻua tiʻa hoʻi rātou i te pae o te Atua. Nō te mea, ʻaita rātou e taui. ʻA tuʻu noa mai ā te iʻoa, ʻa tuʻu noa mai ā te mau māʻa, ʻaita hoʻi rātou e ʻamu i terā māʻa. Teie nei, te taeaʻe Fredo, mai roto mai i teie haʻapiʻiraʻa faʻahiahia roa, nō te mea e matara mai terā manaʻo, te mea paʻi tā Taniera i ora e tae noa atu tōna mau hoa, e te mea atoʻa ia tā Ietu i ora, i te taime ʻoia e tāmatahia ai, i roto i te mētēpara 40 mahana, i matara mai ʻōna mai roto mai i teie haʻapaeraʻa māʻa, āre? Teie ia te tiaporo e tīaʻi atu nei iāna, e te pūpū atu nei teie mau mea i mua iāna, e te mea atoʻa ia tā Taniera i fānaʻo e tae noa atu tōna mau hoa. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto hoʻi i te manaʻo e ʻāraʻa, te parau a te Atua, ʻo Ietu, faʻahoʻi noa hoʻi ʻo Ietu i niʻa i te parau, ʻua pāpaʻihia. ʻĀreʻa rā te tiaporo, ʻāreʻa rā atoʻa i te peu tā te ariʻi, te faʻahoʻiraʻa mai e haʻamori iāna. E ʻere nō te aha, i hoʻi mai i te taʻata ra. Te parau ra ē, ʻo te Atua anaʻe, nō te mea i te pae hopeʻa ra tē nā ʻō ra ē, ʻo te Atua anaʻe tā ʻoe e haʻamori. Te parau ra Ietu i te faʻahema, nō reira i te tiaporo. I ʻō nei atoʻa nō rātou, noa atu ā teie mau peu. ʻAita atoʻa hoʻi rātou, rātou faʻaroʻo e fati, nō te mea, nō te aha, nō te mea, tē haʻaʻite ra rātou i mua hoʻi i teie, ʻo te Atua anaʻe tā mātou e haʻamori. Nō te mea, e ʻite roa atu ā tātou, i roto hoʻi i te taime rātou e pūpūhia i roto i te auahi. ʻAita hoʻi tō rātou faʻaroʻo e taui. Teie mahana, e taui ānei te faʻaroʻo o te Keretetiano? Tē taui nei te tahi mau taeaʻe, mau tuahine, i tō rātou tē hiʻa nei i roto i te auahi. Te parau o te auahi i faʻaineinehia e Nepukaneta. Te auahi i faʻaineinehia e te ʻenemi. Teie nei, nō te haʻamatara mai mea nā ʻō, e au te Atua i roto, mea nō rātou ra, ʻua tiʻa rātou e te Atua i te mau taime atoʻa. Mea faʻahiahia, e haʻapiʻiraʻa rahi nō tātou, te oraraʻa i orahia e Taniera, e te oraraʻa tā tātou e ora i mua nei, i roto i te mau tāmataraʻa rahi, e hau atu ai teie mahana mea ʻōhie te mau tāmataraʻa, ʻa haere noa atu ai i rāpae, ʻa topa noa atu ai i roto i te fifi, ʻo tē hoʻi faʻahou mai i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Fāriʻihia ānei te Atua? E ʻere te Atua i te Atua haʻutiraʻa nā te taʻata. E Atua parautiʻa tō tātou, e ora ia tātou i roto i te parautiʻa, i roto i te Atua. Papi Willie, te tahi manaʻo pūʻohu tō tāua i teie poʻipoʻi, nō te mea i roto i teie haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, tē vai nei te parau nō niʻa iho i te tiʻaraʻa, te au ʻia tiʻahia, ʻia au te faʻaroʻo i roto i te Atua. Teie nei, te uiraʻa, Papi Willie, fāriʻi ānei, mea ʻōhie ānei e fāriʻi tātou i mua i teie huru tauiraʻa iʻoa? ʻEre? Nō te mea ʻia tuatāpapa anaʻe tātou te parau nō te tauiraʻa iʻoa, ʻaita te mea tō tātou nō te hiʻo mai i te mau iʻoa o tei hōroʻahia, ʻere? E te uiraʻa, Papi Willie, mea ʻōhie ānei ʻia faʻaruru i teie tauiraʻa, nō te mea tō tātou faʻaroʻo. ʻIa tae anaʻe i te hōʻē tau hāmani ʻino ra, ʻere? E tei hea paʻi tātou i te tiʻaraʻa? Papi Willie, te tahi manaʻo poto pūʻohu tō ʻoe i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. ʻOia, e ʻere te mea ʻōhie i pāhono i te reira uiraʻa i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa mau, ā. Te mea rā tā tātou e au ʻia ʻite, e Atua tā tātou e haʻamori nei. E teie Atua tā tātou e haʻamori nei, te Atua atoʻa ïa tā tātou e ʻōpere nei. ʻIa nehenehe teie nūnaʻa māʻohi ʻia ʻite i te Atua tā tātou e haʻamori nei. Mai te peu ē, i roto i te Atua tā tātou e haʻamori nei, tei roto i tōna rima te taʻatoʻaraʻa o te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua e hinaʻaro ra i te pūpū nō te feiā atoʻa o tē hinaʻaro iāna, e haere tiʻa paʻi ïa tātou i hea, ʻere? ʻA manaʻo roa i te tahi taime, tē putuputu ra ʻo Ietu i te tahi nahoʻa taʻata i roto i te hiero, e tē parau ra paʻi ʻo Ietu ē, e rāveʻa nehenehe ʻoutou ʻia faʻaorahia, e au ia ʻoutou ʻia ʻamu i te tino o te Tamaiti a te taʻata nei, e ʻia inu i te toto o te Tamaiti a te taʻata nei. Te faʻaroʻoraʻa rā te mau taʻata o tē haere mai i te pureraʻa i terā mahana, tō rātou ïa nā ʻō ra, e aha paʻi teie huru parau faufau i faʻahitihia ai i ʻō nei. Tē parau ra ʻo Ietu ē, i roto paʻi i te mau taʻata o tei toe mai. Tō rātou faʻaroʻoraʻa i te parau, i te parauraʻahia, ʻua tiʻa rātou i niʻa e haere i rāpae. Pauroa atu ra te taʻata i te tiʻaraʻa i niʻa e haere i rāpae, mā te ʻore e pārahi mai, e hiʻo, e aha rā te tātararaʻa tā Ietu e tātara ra. E tō Ietu hiʻoraʻa mai i te mau pipi, e ʻo rātou anaʻe tei toe mai. E tē nā ʻō ra ʻo Ietu i niʻa iho ia rātou, e ʻo ʻoutou, haere atoʻa ānei ʻoutou i rāpae? Nā ʻō ra ʻo Petero ē, e haere tiʻa atu paʻi mātou ia vai ra? Nō te mea, tei iā ʻoe ra te parau mau, tei iā ʻoe ra te parau nō tō mātou ora. Teie nei tātou paʻi i teie mahana, Claude. Haere paʻi tātou i hea? E haere tātou i hea e roaʻa mai ai ia tātou te parau mau nō tō tātou ora, ʻaita tātou e rāveʻa, e haere i te Atua. Haere ia Ietu ra, ā? Māuruuru Papi Willie nō te manaʻo pūhou, nō reira, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi, te mau hoa here, ʻaita te mau manaʻo e pau, ā, nā tātou tātaʻitahi e faʻahohonu i te tuatāpaparaʻa, nō reira e pūhou mai tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure a tō tātou taeaʻe Fredo. Pure tātou i te Atua. Te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova, māuruuru nei mātou iā ʻoe. Teie parau nehenehe roa tā ʻoe i hōroʻa mai, roto i te hiʻoraʻa, te itoito o te faʻaroʻo, tā ʻoe i haʻamau i niʻa i te mau tamariʻi. ʻO te riro ei hiʻoraʻa nō mātou i teie anotau hopeʻa tā mātou e ora nei. Nō reira e tō mātou Atua, faʻaitoito, haʻapāutuutu tō mātou faʻaroʻo. Mai i orahia mai teie mau tāvini mai iā Taniera, i mua i te oraraʻa e orahia nei e tō teie ao. Tō roto mātou i Papuronia i teie anotau hopeʻa. ʻAua haʻatihia mātou i te mau tāmataraʻa. Tō mātou Atua, hōroʻa mai i te paʻari, i te mana, e te pūai atoʻa nō mātou i roto i teie anotau. Nō reira, haʻameitaʻihia teie parau nā ʻoe i teie poʻipoʻi, haʻameitaʻi atoʻa ia rātou e tauturu rātou, tē faʻaroʻo mai ra i teie parau nehenehe roa, tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou i roto i te ʻōmuaraʻa o teie matahiti. Nō reira, e maitaʻi tō ʻoe iʻoa, ʻia maitaʻi atoʻa ra mātou i roto iā ʻoe, Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene.